Hais nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, nyob zoo rau nej sawv daws. Kuv hnub no ces kuv yuav rov qab mus ua npaub lub tsev dua yom. Kuv yuav rov qab mus ua npaub lub tsev ces kuv los yuav tau ib qho fawm no nqa mus rau npaub na. Hnub i nws kuj tau hais rau kuv tias nws xav noj qe ncuav yom, es kom kuv yuav ib qho qe ncuav rau nws noj thiab. Kuv nug nws tias nws puas xav noj fawm tej no ces kuv yuav ib qho fawm rau nws noj no ces nws kuj hais tias nws kuj xav noj thiab no ces nws noj ib qho qe ncuav no ces kuv yuav tau ib lus fawm thiab. Yuav tau cov khoom kua txob kib, dos kib rau fawm no yom. Ces kuv los muab cov no ntim rau hauv lub hnab no es kuv yuav nqa pais rau nws na, es pais ua nws lub tsev ces yuav nqa pais rau nws thiab. Yuav ib qho lub xib thiab, yuav tau ib lus nqaij npuas no thiab yuav cov tub los no mus rau nws rau fawm noj na. Es cov phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv sawv daws, cov me phooj ywg tsis hais nyob teb chaws twg, nej los pom kuv tshooj YouTube no los nej ho pab los kuv tiv tas kuv thiab yom. Nej los no ces nej ho caum caum nrog kuv mus saib kuv tus niam laus thiab rov qab mus ua nws lub tsev yom. Thiab ho yuav ob lub qe ncuav no rau nws, nws khi thiab no ces yuav ob lub qe ncuav no rau nws noj. Ces nej los no los nej ho los pab tsa tes rau kuv thiab pab los caum kuv thiab yom, pab los nias lub tswb pub rau kuv thiab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces kuv nyuam qhuav mus tab laj txog ntua no xwb yom, ces kuv yuav npaj tso ces kuv yuav mus tom nws, yuav mus rov qab mus ua nws lub tsev dua thiab nqa qhov khoom noj no mus rau nws na. Ces leej twg los no los ho caum caum kuv nrog kuv pais thiab os. Li ntawd na, es kuv txog tom nws seb zoo li cas no los kuv ho mam li thaij thiab tsom tsom nws rau nej sawv daws saib, nej cov uas ho xav xav saib nws thiab pom nws, nej ho xav pom nws seb nws ho nyob li cas no yom, ces kuv mus no ces kuv ho mam li tsom nws rau nej sawv daws saib na tsoom phooj ywg na. Ces ib pliag no kuv mus no ces kuv mam li thaij thaij tso rau hauv no rau peb sawv daws tau saib lug lub sij hawm thiab yom. Ces li ntawd na, kuv mus txog tod no ces li cas los kuv mam li tsom rau nej sawv daws tau saib na. Es kuj ua tsaug rau nej sawv daws cov uas los caum kuv thiab saib kuv YouTube thiab yom. Ces li ntawd os. Kuv tuaj txog na, tuaj txog kuv mus saib npaub nqa khoom rau npaub tso kuv mam li los ua tsev yom. Lub tsev ces tseem ua laib li no xwb na, tseem ua laib no, tseem ua ntxiv sab nram no na. Mus saib npaub seb npaub ho nyob li cas na ob peb hnub no na. Kom muab npaub lub tsev rhuav kom npaub los nrog niam tais nyob hauv niam tais lub no na. Hais tsis no. Koj puas tau noj su na? Koj tias kom tawm los no thiab pom kev na. Tawm los Koj tias kom yuav ib taub Pepsi tuaj koj tab sis mas muab kuv ho mus tom nws tias koj twb haus ib taub lawm no ces kuv thiaj tsis yuav. Ces kuv yuav ib lus fawm thiab yuav cov khoom rau fawm thiab yuav ib lus nqaij ua xyaw fawm noj thiab. Koj tias koj xav noj qe ncuav los? Ces kuv yuav 10 phav ces lawv xya lub ces kuv tshuab ib lub noj ces tshuav muaj noj los nrog mas yuav tuaj. Ho qhov no na, qhov no kuv yuav ib lub fawm koj yog koj noj tsis tag, es koj muab tso kuv lub vab tsis muab tso ib leeg nab tsaj ziab saum qaum tsev na, kom nws ib nyuag puas zog thiaj tsis tuaj pw na. Ces kuv yuav lub txhwb thiab yuav ib qho lub txhwb no thiab ib lub nqaij no rau koj. Qhov nqaij ces koj muab tso hauv pawg lug twb yeej tim na yom, tso pawg lug twb yeej thiab qhov lub xib na. Ces kuv yuav kua txob kib qij kib dos kib ib hnab txob rau no. Ces cov khoom no koj noj tsis tas koj muab tso hauv pawg lug twb yeej na, tso rau sab hauv qab no lawm. Koj tsis tso ib ntsis ob hnub peb hnub ces koj tsis tso twb yeej ces ob hnub peb hnub ces khoom tas os. Ces koj tias kuv ib taub pem xij tuaj koj no tab sis mas hnub ib kuv mus tom nyab kuv ces nws tias koj twb yuav tau ib taub thiab no ces kuv thiaj tsis yuav tuaj. Ces kuv thiaj yuav no lam noj no ntej no. Kuv nkag thiab mas kuv yeej nkag siab thiab tab sis mas tsis tau txog sij hawm ua qhov ko, peb twb ua tsis tau tiav qhov ntawd, thaum twg peb ua tiav tag qhov ntawd lawm tshuav qee yam yuav ua los mam li xav ntxiv xav ntxiv rau ho. Zaum no peb nyuam qhuav ua qhov ko, koj tsuas siv hais ua yam no yam tod thiab ces ntau ntau qhov ces tsis nco qab. Tsis rhuav kav chawj, twb tseem xev ib qho na no koj rauv taws ces qhov koj nyob ces lub tsev koj nyob hauv no ces twb zoo kawg mos. Qhov koj mas yeej tsis tib tiam sis lwm uas yog tias los muab ua lub qhov rai tso ncaj no na, ces kuv xav kom ua lub qhov rai no nyob no, ua lub qhov rai nyob zij no, kuv twb tias kom xav no ncaj, nyob zij no, xov li no no li no li no, tiam sis mas lawv tsis muab ua no na ces lawv moog lub txee thiab. Mas moog hau nram phaub, qhov lawv moog lub txee ntawd lawv tsis qhov ntsej hais tias mas moog hau nram phaub mas lawv ua lub txee xwb na. Es ho qhov rai ces txhob moog, ua tau ncaj ua tsa phab tsa lub nrab no, ncaj lub nrab no thiab, ua tau mus tsuas tau ua tsij tsawv no, es kom sawv ces kom ua ciaj ua lub ntawd xwb ces lawv yuav ua, pom ces nws yuav tus tuaj txwg kom lawv ua lub txee no, txawv ntawd no los lawv cia ua lawv mas. Ces niam txwj los lawv mus saib lawv, lawv mus saib pem lawv tsev lawv tias lawv nyiam nyiam, nyiam nyiam thiaj tuaj saib lawv ua tau. Nim xav noj na, koj noj koj, yuav noj los mas koj yuav tab. Kuv xav tias kuv yeej tsis pub thiab tiam sis kuv ib yam tias no na, ces peb los ua tsev no ib chim tso. Tseem tsis tau npauj na, tseem tsis tau tiav li, tseem ntau kawg. Tuaj no ces yuav tsa teeb ib lub mus qhov rooj rau sab uas ntawm qhov tus txiv tsev lawv sawv ntawm no, tso ib lub qhov rooj rau ntawm no, ces ib lub rau sab nram no thiab ces nws thiaj li tawm tau los ua hauj lwm ua. Tuaj. Pom li. Koj lam tuaj no los koj tuaj dab tsi na? Lawv ua neeb saib ntwg na. Los ua tsis tau tiav los? Ua ib hnub ua tsis tau tiav li. Npau lub tsev ces peb ua tau tiav na, tseem zoo li no xwb na. Cov phooj ywg sawv daws nej leej twg muaj dej siab nej ho xav pab nws no nej ho pab thiab na. Kuj xav tias yuav npauj rau sab hauv no thiab no na, ua tsis tau tiav li os cov me phooj ywg sawv daws. Thaum neb ua koj ib ntsis ob lub tog no los xi mas ntag neb mam ntxuav los? Yog es saum nej qhov rooj ko puas ntaus ib tug qha rau na? Ces meej koj qhov ces yuav li ho. Yuav li ntawd ces yuav yij koj kom los txog ntawd ces ntaus ib tug qha no. Tag kis neb yuav tau so yas a? Neb mus hlais. Koj ces tag kis mus hlais yom? Koj tag kis wb ntshe wb txog yas tas ntshe wb yuav pais tom teb, ces wb pais tom teb ib hnub. Wb tom teb ib hnub ces nug kis seb wb soj tag kis ho phab hav los yog vas dab tsi ne? Phab hav los? Ces vas xuv seb wb puas khoom rov qab tuaj ua seb Huaj puas tau los, yog tias niam Huaj nkawd los pem teb los wb tsis tau khoom no los Huaj neb ua ua ntej no meej. Es wb ho hlais yas tas khoom wb tuaj no ces wb ho mam li no rov qab tuaj ua dua. Xyov tias nkawd puas tau khoom ua thiab ntshe tej zaum tsuas kawg tag kis ces nug kis xwb tej zaum wb tuaj thiab. Ho yog wb ho tsis tau tuaj no ces neb ho khoom neb ho tias ua no ces neb tuaj tim tsev los muab nyiaj neb los yuav ib ob hnab ua ua ntej thiab no na. Rau qhov tias tsis nqa nyiaj tuaj. Ua tau sab no tshuav sab no. Koj tau sab no thiab ces pub. Ho yog yuav npauj no ces npauj sab hauv no rau mas puas tau.